People, this one wey Sophia wan do so, e don settle, e don red. My people, but before we get to Sophia, let us first of all talk about Davido and the love story wey e bring come out o. Na Davido na him bring a love story with his wife Chioma o. Come tell us how he meet his wifey. My people, my people, how are you guys doing? Guys, I greet you. I bring greetings to you according to your time. Guys, my people, if you go high school along with your girl that time, those days, maybe you dey SS3 and the girl dey for SS2 or SS1, which we dey call now as 9th grade or 10th grade or 11th grade, you go know wetin I dey try to talk now. You dey know that kind love that time as e dey be, my people. Na so, but this time, Davido say him own na for college o, university, na there for meet Chom Chom. He come tell us say na there, na Davido get this write up. Say e blow for him music career for 1 year, after 1 year wey e dey school. Say na so him music come blow, my people. Una know now, Davido dey always dey tell us that story. Moving on, my people. Davido come tell us for inside this write up. Say he come send him PA o, go call one fine girl, one Oshelenge that is just passing her own with her bag. Say he come tell her, say, "Biano, kwa kpọsanụ m that girl. Ka m kpọrọ ya. Kpọrọ m." Davido, Obi o, I know what to. My people, I beg o. No mind me, no mind me as I take dey analyze this video this morning. But na wetin Davido tell us o. No be me talk am o, make he talk am for mouth. Una go still hear am as he take talk am. But before we go, I go let una watch the video. Na so he say Chioma say e no dey come. Say who be Davido? Eh? Abeg, I no dey come anything. I was in the Prado, look behind, and I saw one girl just walking. Told her, I said, "Oh man, I like that girl. I want that girl. I want that girl." Went to go and call her. She was like, "Who's calling me?" I said, "Davido." So she didn't answer. Later on, she now came to Lagos and we linked up. I was like, "Yeah, I like girl." Can you guys see the excitement? That is why I say nobody force Chioma give Davido. Hey, I think una hear am. You know, I see the excitement for Davido. He say, as I just see am for Lagos, I say, "Eh, I catch you. I don catch you. Na you I send somebody go call. You say you no dey bear anything, you no dey come. You no know who dem dey call Davido. Today you go know who dem dey call Davido." My people, truly, truly, Davido na person wey dem dey still dey love. You know say Davido, on the other hand, excuse me, guys, guys, please, oh, please, please. Davido too get him own lyrics too, you know. They say level dey get level, swag dey get swag, level dey get different stages, okay? Davido get him own swag, una know. So when Chioma come meet Davido swag, na he say, "Oh boy, na here we dey here, na we dey here." Na we, na another song wey they say, "Na we dey, na we dey." My people, where to short the story, according to how Davido take tell us, he say na university meet, he meet her wifey, his wifey o. But my people, the one wey come dey tire everybody for here be say, Davido, I no know sha o. I know say this superstar of a thing, e too dey move their head. Let me not to use one kind grammar wey be say maybe face YouTube fit not take am. Because the way wey this superstar take dey do them, e too dey, if not the kind way wey Davido take like Chioma, take love Chioma, una dey see the chemistry. Davido no for no even bother himself, dey put leg here, put leg here. But where if person still make mistake, e dey correct the mistake. Now Davido say, "Okay, where I don realize everything, I want to enter inside house, but here, hiba, here." My people, I no know, I no sure whether this Sophia, maybe that Sophia go gree now, I don't know. But una know say yes, a man is a man. When he don talk say na like this, I want do my thing, he go do am. And beside, no be force dem force am say make he go marry Chioma. He love Chioma. That is the reason why. This one when Sophia don come out dey write, they say, this one na Rosemary. He say Imasoko Adeleke. Imasoko. Una know say Sophia baby name na Imade. He say Imasoko Adeleke. our favorite princess. Then Sophia say, can't wait to change her last name. I still think Momodu is as I am mom and dad. My people, una know say Sophia, e no dey go only one o, make e finish for there o. Say wetin happen, wetin go make am go only one, make the matter finish for there. But one thing wey I go still tell Sophia, wey I go still let Sophia know, on the other hand, they say blogger will screenshot this reply and Nigerians will drag you when they literally have no idea what you do for your child. I don't know any educated, intelligent Nigerians that has had anything negative to say to a woman that actively plays the role of mom and dad all by herself. My people, one thing I want to just first of all tell Sophia on this, because the writing continue. She even goes further. They say, "Mama, they will come for you now. Bloggers will start misinterpreting this." Now she, for comment section, now she and the people wey dey write o, dey reply o, she come laugh say, "LOL, lots of laugh. Our elders say the truth is bitter, but I haven't even started yet." My people, now there the matter come take tire me. Wetin make me come talk say the matter come tire me? This Sophia Momodu and Davido matter, I don first talk this thing and I go still talk am again. Sophia, you trying to drag your daughter into this matter. Since you no tell us anything o, we didn't hear pim from your side. And that is the reason why even the bloggers dey tire for this matter. Because since you always coming out to tell us everything good, the moment you just say Davido just marry, you quickly bring one change, come outside, telling Davido, giving Davido big, big, huh? I go talk am say na big. Because the kind law wey she come put, e big. Maybe Davido no fit accept that kind law. Now Davido just say pack well, sit down first, dey watch her. Now Sophia just dey drag, drag Imade dey put for inside the matter. Make e come dey make am dey look one kind. So una wan tell me say Davido go say because he don marry Chioma, he no go come look after Imade again. Sophia, no go that way wey you dey go, because Imade go grow, come out, come see everything for media. Just like as Yul Edochie is doing now. Him children dey see wetin dey happen for media. Now, so if Imade don grow up now, you see how Davido dey do am before. Come see the way you dey, my dear Sophia. You need to just pull up, change, leave this drama. And even if you wan act this drama, still remember say Davido don marry. You need to go forward. You need to move forward so that you go see your own marriage. You go see your own man. Make anyone wey una wan think of it by now. Because if man maybe get with the eye eye, dey do you, then you come dey see the way wey dey do this kind one now, this kind gbasgbos, this kind saga. What do you think? Maybe the guy fit just pick her, he go just take her raise. So my own two cents in this matter. If you like, you take it. If you like, make you no take am. If this video go still reach your side, even if e no reach your side, your fans go still watch this video. Na my own o. That is why I'm giving her the two cents. Say, make Sophia just forget about this thing, because they go feel it when Davido sing. E be like say na only Sophia na him dey carry the whole thing, dey feel am. Leave this whole matter and let Davido just dey bring his normal money wey he dey bring for your daughter. Because for sure, Davido must send money come give your daughter. If Davido no send regular money give your daughter, ah, hey, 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 they go carry Sean see am o. They go carry am, na can like reggae. But everybody know say Davido no go fit try am, make e no give Imade money. Why e no go give Imade money? So, Sophia, either you come out publicly, come talk the main thing wey you, because this kind one wey you dey do now, you dey bring more dragation come to your side. Just stop feeling the thing wey Davido talk, say they go feel am. And look for your own man. Dey for who dey for you. Na so, no be me talk am o, na Davido talk am say, make una dey for who dey for una. My people, my people, Davido don come tell us so, and una see the chemistry say Davido and Chioma, They love themselves o. Make people wey see themselves love, make dem love themselves. Na so I see am o, because if you dey chook and put for where dem no call you, na you come know. Una do well for watching.